Министр Рашид Мередов Катарда тәәлікті пейда болмауның себебі хаманы екі юрдың бәхвиді дейді айдылияным болса, хақиқатта сафарын дүйіп мақсады Катардан тәәлі кредит сорымы. Өңкі берілін қарды харанда берді Мухаммедов топоры өз араларына бөліп дарғадыптырлар. Шол вақытын өзіні Чешмәмедің мәлім етмеуіне өре Түркменстанның дашары ішілер министрі Решид Мередов Европадан бір күш санақ жай сатын алынып, ер тұтыныптыр. Иннихем болса, Американ Бірлішен штатларының Флорида штатына Кейп Карал дейлен шәһәріне гейджекі шүр шекілен клубы сатын алмақшы. Министр Рашид Мередов коррупция схемаларына әнтәк харам машиниады дәуірінен машлап, соңро хем харамда Берду Мухаммедов заманысына да біргіден харам пүллері өз хайырны кечіріп білді. Чеш Мәмедің шейлі хем мағлумат бермегіне өре, юрдың өз ішінне Дашари Ишлер Министерлігі дөулетін валютаны пейдаланмак барадағы қанну бозып, түркмен раятлары білен хасаплары милли манатынна дәлі, Эйтем Американ Бірлішен Штатларының долларына алып барияр. Кассада берілен фитанциялар болса, бөлім ішерлері тарапынан документлері айданлаштырмак мақсады білен соңра елінен алып қалиялы. Ахырына ол валюталар дипломатик каналлар арқалы дашары юртлары чықарлияр. Шол вақытын өзіні Түркменстанның илаты гүннөлік ийжек азығы үшін пул тапмайар. Бахалар соңғы дөуірді 3-тен 5 эсәченні йоқырлонны. Министр Решид Мередов дашары дөулетлерден алынян кредиттерін хазабына шелихем Түркменстанның илатыны бейқанун талап, өз жүвесіні доллармағын намыс білмейер. Adan yolu, adan yolu, atlanan iyi.